Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Mama uno tipasana update yokozana ndi ku Russia kuti ku Russia ku pano patsopano it's Russia versus America. Like you understand what I mean? Yeah. These guys and how amene wawa Trump kamena tikupasana video. I think tikupasana video kuti why Trump anapanga zinthu zimene zizi. Hey, actually, yeah. Watch the video. Yeah. Oh, yeah. Well, we had to do that. We just have to be careful. And a threat was made, and we didn't think it was appropriate, so I have to be very careful. So I do that on the basis of safety for our people. A threat was made by a former president of Russia, and we're going to protect our people. Actually, kwa Trump, inaliona kuti it's a threat. Ndicho pyezo kudziko lake, ndicho pyezo kudziko la ku America. Why? Kenako iyeyo sangalole kuti dziko lake lizopyezedwa. Then kenako akuyena sopano kulamula kuti yayi papite zima nuke, zima stemmer zimene zima boti zimene zizi ndithu zima nuclear submarines zipite zimene zizi ndithu ku Russia. Komanso sikuti ku Russia zinakafika kuti zakafika yayi zaima ndithu 300 kilometers far away. Like ndithu patali ndithu 300 kilometers ndikutali sukuti ndipafupi ndikutali ndithu 300 kilometers 300. Come on guys, mnenda kuntunda wa 100 kilometers nanga 200 nanga 300, right? Potendizi nkhani tumiza it's fine. Okay, ndikumabe Russia sikuti iyoyo yatekeseka indithengenenge. Do you know why? Even subankhana kuza ndi Ukraine. Do you know why? Okay, here is the why. Russia akuti madzi mmene iwowa apitamo. Russia alizi submarines zomwezo madzi mmene manazitcherachera kale zambiri wambiri kuposa so zimene akutumiza wazo. Trump amene kuti tutumiza ziwiri komano actually zibo zitatu zimene zaenda zafika kumene koko zaima 300 kilometers away. Madzi mmene momo Russia so mmene momo akuti ifeyo thengenenge tilibe chifukwa zathu so zili momwemo. Komanso anthu ambiri amuseka Russia, especially ma war analysts, anthu amene amalongosola nkhani nokhuza ndi nkhondo kuipanga scrutinize bwinobwino, kuitambasula bwinobwino. Anthu amene apanga studies zimene zozo amakhona napanga study bwina Russia napanga study America napanga study chanchen zonse nde amadziwa wacha kuti tuchitika ndichi. Anthu ma war analysts komanso anthu ambiri amuseka Trump chifukwa amuseka foti ari wangopanga zopambwana. Like palibe chimene wapangapo ndi zinthu zake zopusa zopambwana zopanda nzeru. Okay, why? Here's why. Modzi mwa ma war analyst wanakwana kuti okay, yeyo chifukwa tiziyangana chifukwa chiliyonse chikamachitika timangana chifukwa chimene chitika. Like why? You understand? Ku philosophy funso lalikulu, ku psychology funso lalikulu limakhala why, right? Philosophy is based on why. Why wapanga zimene zizi? Why Trump watumiza zima nuclear submarines ku dziko la Russia? Why? Nde tufati yankhe why? Chifukwa chake ndi chimodzi. Si chifukwa chino kuti Russia ikumenya Ukraine. Ayi. Si chifukwa chino kuti Russia Putin sakumvera Trump. Ayi. Si chifukwa kuti Trump anapereka ma deadline kuti pofika apa mukhale nkhondo mwathetsa. Ayi. Chifukwa cheni chimene Trump walamula kuti izi zipite zimene zizi chifukwa cheni ndi chifukwa cha former vice president wa ku Russia. Basi. Yeyo former vice president wa ku Russia watani. Chifukwa cha yeyo chifukwa wale pa Twitter. Kwenena kuti kana ake sentence yake inalena kuti ineyo ifeyo ku Russia kuno musayiwale kuti nthawi during a Cold World War nthawi imene kalero iwo anapanga system
ya timati dead hand ndi system ya automatic imene ngati zitachitika kuti Russia yaonongedwa ndikuti wo definitely the same time automatically chizapangidwa press nuclear ndithu zachoka yokha pamalo pake ndikupita ndikukaphulika iye anangolemba zimene zozo, right? Komanso iyeyo former Russian president si munthu onena kuti ndi president wa National Security Council pamene timvesani bwinobwino ku department ya chitetezo kumakhala president amene yeyo ndi amene amalamula kuti hey guys apazooneka zoti zikhale motere komano ku National Security Council ko former president you Medvedev amene yuyu si president wakumene koko koma iyeyu ndi deputy president ndi wachiwiri kwa president kwa president wa national security, right? Ndeno actually ma war analyst olongosola za nkhondo aku America makamaka amenewo amene amaoneka bwinobwino anakuona kuti plan imene wapanga Trump iyi ndi uchitsiru komanso ndikupusa chifukwa chonena kuti inuyo simunganena kuti basi tutumize zima submarines nuclear zipita kumeneko just because wina wake walemba pa Twitter komanso munthu yonse ndoti alibe mphamvu yoyambitsa nkhondo. You understand what I say? Huh? Do you understand what I'm saying? Hey, neno amublasha kabiri nkhani yake yonena kuti basi yayi ineyo basi chifukwa chino kuti ineyo basi mwati mwaopyeza anthu athu wanena kuti iyeyo actually video sindingayiponye chifukwa chino kuti it will be more sensitive kwambiri komano wanena kuti like simunganena kuti tikuteteza moyo wa ma-Americans, tikuteteza moyo wa dziko lathu, tikuteteza dziko lathu kuchoka kuma threat zopyezo zochoka kuma iko ena nkhani yake yongokhala kuti wina wake walemba pa Twitter komanso munthu yonso alibe even power, alibe mphamvu zoti atha kuyambitsa nkhondo kuti tiyena iye ndi deputy chabe ku National Security Council so former president koma National Security Council iye ndi deputy chabe si president weniya. You understand? Nde izo makamaka ndizimene zili kumene kuko and Russia sintheso ndithu Russia ndithu ikupitirizabe kupanga zimene mabanga even ku Russia koso still akuphwasulaso and to the point posedwa apa naponyaso bomba ku Russia limene laphanthwa kona 31 and Zelensky anakapita kumene kuchako after apitako ndikuka kumene kunachitika zimene zoko anabwera ndi wayankhula sentence wayankhula mawu ona kuti chonde pafunika tipereke ma sanctions tipereke zibalo kwambiri ku dziko la Russia kuti zimene kupangazi ndithu isiye chifukwa apapa nthu zatopetsa ndithu komabe anyway nkhani yokhuzana ndi imene ka Russia America yapita ku Ukraine yapita ku Russia sikuti apita chifukwa cha iyeyo kumene walibe nako ntchito yayi. You understand what I mean? There it's like between America ndi Russia. They still want mene zingakhalire chifukwa madala Putin asaneke comment komanso poyankhulapo ngati dziko la Russia pankhani okhuza ndi zimene atumizazi iwo angoyankhula kuona kuti ife sititekeseka chifukwa chino kuti madzi mene akupondamo ifeso tili nazo zambiri zili pasipo zambiri sangayandikire kuti aliyandikire dzikolo ndoti aphulitsidwa madzi momwemo nde anyway anthu I think atapanga kayi plan kale zonsezo amadziwa kale kuti zachitika izi nde guys thank you so much ma update ena ndithu tikupatsireni ndithu mwatsaranatsaranane mmene zizikhalira kwina kuti makamaka especially akamabwerera chifukwa definitely abwerera atawo nangasi ntchito liyesene like apanga kuchani meneko abwerera basi nde tikuwuzana kamabwerera kachita manyazi abwerera usiku kayabwerera mwankabisira koma tikuwuzana kuti ampachati basi abwererako pabe chino anakapanga kumalo kuti nakasi like Twitter basi guys anyway guys thank you so much Malawi and cameras.